hi thank you for stopping by and uh, welcome to my uh, platform creatives platform today's video is a quick one on how uh, another method to make uh, ruffles though i'm fast holding and fast retain it, but the, what i'm doing now is something you can do just picking your plate together huh? picking your plate together arranging it well and the first thing that you will do now. The first thing you will do after picking it together One, make sure that one part is longer than the other The part that you are going to use for the ruffles should be the long part while the short part is the part that you will just tie Now, this part that I am twisting round now is the short part but the twist is just going to help me with the height the height I need, you understand? I need a I need height so this uh, part that i tweested is just going to help me with that height that i needed and then the idea for these uh, ruffles is that i pack each portion eh, and then sew the bottom when i pack each portion i will tag the bottom just like when you hold something with your hand and you use rubber band to hold the the bottom you understand i don't know if i'm explaining it well you pack a portion then eh, twist a portion of it together just a small portion of it together and then you just use thread eh, and needle to tak the bottom. It will just be like when you are just holding a portion and then are uh, using a rubber band to tie it or you understand me. So that's just the pattern I'm using for today's own. Just pick a portion of it, a small portion. So every portion that you pick, eh, that you are attacking together, you are arranging it immediately. The, I have a method, uh, I have the first method I sent. If you have not watched it before, please just uh, uh, search for creative events platform and then you will see the first method. I did it with a blue material. You see the first method? That method is quite easy but this particular method also is very helpful. It's just that every time. Uh, you pick you are arranging it instantly but the method i did there before you are not arranging it instantly but this particular one you are arringing it instantly you understand so every portion i am picking i am placing it where i want it immediately and like i said before when i Twitted the short part and the long part eh i used that short part to create a certain height so that height that I created added as a base for me to be arranging every uh, portion that i pick now on you understand it added as a base so it, it already gives me the uh, kind of a lift eh, that i need for it so when i finish centralizing uh, what i'm arranging on the part that i already tied so eh, i will now start moving down west the now the damp part is not going to be as high as this middle part that you see me working on but please just get the idea the idea is that you pick every portion eh, and tie it every portion you pick you tie it every portion you pick you tie it and as you are tying it you are placing it accordingly you understand you place it accordingly that is you place it where you want it as you are tying i i i have explained before that ruffles takes time to make you understand it takes time you have to first of all get the picture of what you want in your mind eh and then you begin to work uh, towards it you understand me there must be a painted picture of what you want if you don't have a picture of what you want then you are not ready to do it yet before i start any work i have the imagination of this is how i want it to look so everything i am doing is working towards achieving that particular uh, idea that i want you get me so as i pick one by one pick one by one and i begin to arrange it i begin to look if i been able to achieve what i want. And, um, Uh, this, if you look at this video now you see that it's like my material is finished there yes my material is finished it wasnt enough you get me what i had there wasnt enough i added to it so what i am trying to say in a sense is uh, its not compulsory that um, your material uh, must, all, uh, must be together at once it means when i find out i, am, I have not been able to achieve. What i want I have the opportunity of adding to it. You can always add to your ruffles, you understand, just make sure that you sew the edges of the material so that it will not uh, um, be able to lose or start uh, drawing rope. You understand me? So the material was n't enough and I added to it. I added to it. So you can always add to it, especially when you feel ah, uh, it's not high enough i have not been able to cover the portion i wished to cover you understand me i have not been able to uh, spread the ruffles to the sides i wanted to get to so you have to add extra material to achieve that but what im basically concerned about is selling the idea of how it is done i have several ideas of how i make ruffles and i still have a particular one i will be upload. Uh, shortly i will be upload that one too. It's still unrukful but just that that pattern is very easy when you are using it on um, - if you are going to use it for ashoke that pattern works better for ashoke. That is for me o. Oh. I don't know for other persons but that pattern works better. When I what you the material you are seeing there is what I actually use to add to it. You understand because I saw that it wasnt enough. I I took the material so that I can add it to it when i watch some persons making ruffles and the same guys i don know you just have to start gathering it no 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 we have different methods of doing the gathering i have a video on how to do the gathering i have the first one and this is the second one i will be sending in, i will send in a third one of how to do the gathering if possible i will send in a, send in a fourth one because we have method of doing this gathering you don just say its a random thing no is not a random thing you have to get the idea of how to do it so that you can do a perfect work you understand by the time you are doing a random thing you will start feeling headache because it will be difficult for you to achieve anything you know trying and losing trying and losing i don't advise it so one, this is one method just packing a portion of it twisting a portion of it at a time like you are forming a small small rose you understand picking a portion of it and forming that small small rose at a time and keep arranging it and like I said, if the material is not enough, you just add to it. So, like you can see, as you see me there now, I separated, um, I had to cut it from the back. So, like, when, you, when I started, I tied it. Uh, to the front you understand so the back was together but when i finished arranging and after the arrangement be rest assure that no part of the ruffles that you have done will loose at all so i cut it from the back the next thing im doing is to properly arrange uh, the handles again you understand to get a good plate before i will rest it on the base that i ve prepared it is very very important eh, that you take your time to, to rearrange the plate before placing it on the base is very important yes so after doing the arrangement i will just use needle and thread and secure it eh? secure that arrangement so that it will not lose you understand anything you are doing is very mandatory that you secure it you understand me if if you are not showing it the way i am doing now you should get something to tie it first you understand but usually i soto because that you are trying to protect it so that you don't have challenges with it so right now i am done preparing my ruffles and this is it is this easy very easy to make so i am done preparing the ruffles all i will do next is that i will bring my. I prepared base i have a base that i ve prepared and if you know you need tutorial on base if you check my channel you will see tutorial on base on how to make a base for auto galee base for turban and all that so i m not i m making tutorial on that here so right now the base is ready i will just simply place it on the base i will now use my needle and thread and then fix it to the base attach it to the base so you can see it once you place it on the base the beauty becomes so obvious you can just see it now while i was making it without the base it looks like ah what is what is this woman doing you understand but you can just see that the moment i place it on the base now it comes out so beautiful you see it so you just use your needle and thread and then attach it and the next thing you will do the next thing you will do is that you need to attach a uh, handle to it so that you can tie it at the back. so after sewing it to the base, you attach a uh, handle to both sides, to the left and the right side, eh, and then you, so that they can tie it behind. so that will be all for my today's uh, video. i do hope you enjoy it. and if you are yet to suscribe to my channel uh, what are you waiting for? Please <laughs> subscribe and you get the best. Mm? I love you. Thank you all my subscribers. I'm so grateful. Thank you for all the comments. I love them. Keep them coming. I really really appreciate you. Bye for now. I'll be sending in another video on ruffles as I promised. And if you have any questions uh, concerning this particular one, uh, just ask me. As much as possible, I will explain. Thank you very, very much. Do have a nice day. Bye.